Ukudlengulwa kwabasetyhini kwintshona randi kule nyanga iphelileyo kuqaqambise umkhwa ombi noxhaphakileyo kweli wokudlengulwa kwabasetyhini. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele uthi bonke abarhanelwa ababanjiweyo ngokuphathelene neziganeko ngabombi imigodi nabalapha eMzantsi Afrika ngokungekho semthethweni. Ucele kunye noMantashe bathi akuyonyani ukuba uzama-zama basebenza kule migodi ngenxa yendlala. Illegal mining, zama-zamas, are not a function of poverty. They are a function of criminal activity. It's planned by syndicates. They execute, they use people, they use children to execute their plan. In essence, it is run by syndicates. And those syndicates, they are putting a lot of criminal activities around those activities. Usually it follows abandoned mines and property, and then especially when it is left unrehabilitated. UMantashe uthi zenziwa inzame zokuvala ngci imigodi engasasebenziyo. Umphathiswa wamapolisa uBheki Cele uthi aziyonyani ingxelo zokuba amapolisa awaqubisani noo-zama-zama. Uthi kwasekwa iphiko elikhethekileyo ngo-2019 ukuqubisana namaphulo oozama-zama. Uthi ungavalwa kwale migodi kubeka uxinzelelo kumapolisa.